Ungil kebesengei e ng chelechang temel a Meang el Chais. December 30, 2016. Happy New Year el mo er a rebek el chad. E sel kot el Meang el Chais er chelecha el kebesengei a Ngirturong er a Ngeremlengui el Iaman Saksang a mlo smecher er a kesus. Me ng ngar er a morgue e di mengiil er a subed el mo er a rebek el chad me a beluu er a Belau er chelecha el sils a mourn er a ta er a kmal klou e kuoll el obekul Belau. Ngirturong Iaman Saksang. Dirrek el ta er a kmal ungil chais tirke el chad er a Ebiil Society. Chelecha el holiday a chiloit a temir el mo er a Ngerkeklau me te mengetmokl a beach. E kmal mle betok el komi el ngai. Me te mengetmokl er a beach er a Ngerkeklau e mo sebechel a louchais el mei er a rechad er a Belau el uase sel lebo el holiday me a lechub e ng diak a ngera el doruul er ngii, de kaingeseu el mengetmokl er a beluad. E doruul er ngii me di el clean el kired me a kirir a rechad el meldingel er kid. Dirrek el ta er a chais e a tirke el Kristiano er a Babeldaob a chiludel a betok el kall er a Belau e donate el mo er a hospital. Melatk er a resmecher er chelecha el holidays. Me aki mereng a sulir a re Kristiano er a Babeldaob el mlo sebechir el olengeseu er a donate a kall el mo er a rechad er a hospital. Dirrek el ta er a chais e ng ngar er ngii a ngalek el redil el ngka el 24 a rekil, e a ngklel a Genesis Rim Roberto. Ngka a tilobed er a skuul er a Hawaii e ng ua CPA er ngii, Certified Public Accountant. E betok a, e mla er ngii a ngar er a bab el urerel er a beluu er a Hawaii me a Merikel. E kilengei el mei er a Belau e ng doltirakl er a chais e ng ua se ng soak el me kmeed er a rechad er a blik. E osiik er a ureor er a beluu er a Belau, ngeltengat a demei sel Public Auditor's Office a ousbech er a chad el ua ngii el ngar er a bab a skulel e meduch er tia el ureor, me ng mlo olengeseu el oureor el bo er a Public Auditor's Office. Ngak el mlo er ngii el ua se ngera uchul me ke chemoit a ungil ngerachel el mei er a Belau, ng ua se a ta er a kot el ngar er a bab el ngerchelii a rengalek er a Belau me ng ngmai a skulir e melebot er a beluulechad, ng di uriul e ng kiriu el mei er mei e kede olengeseu er a rechad er a Belau. Happy New Year, e welcome home el mo er a Miss Genesis Rim Roberto. Dirrek el ta er a chais e sel National Development Bank. Mla er ngii a llach el tilobed er chelecha el ongetiu el Olbiil er a Kelulau el ngerachel er a National Development Bank er a bekord 2 el rak er a mla me mong el ua se kom mo kudmeklii a National Development Bank me ng mo sebeched el deposit a ududed er ngii. Me lmuut er chelechang ng dirkak el mengedmokl se kid el ngerachel, e tir a ulengit el mo er a kabelment el ua se lmuut el beskau me a taem. Kim rirellii tia meringel ureor el diak a sebecham el di rullii er a chelsel 2 el rak. So mla er ngii a ududiu el somiu el mo deposit er a NDBP, e mo er a kede mo uriul. Ng dirkak bo el kldmokl. Dirrek el ta er a chais e sel loltekau a mekikiong er a beluu er a Ngemelachel. Sel loltekau er a raw sewage er a Ngemelachel er a bita er sel vet facility er a charm er a Koror State a milechetinget. Me a raw sewage, ng di mad el di kikiong el dirkak el lemukar, a di miu el mo er a dobul el mo er a daob. Doltirakl er a rechad er a PPUC, tir a oungerachel er tiang, e te uase ng milechetinget me ng diak el sebeched el mekerang er ngii, me kede di kaingeseu el mecherei me ng di omaoch el mo er a daob. Me chelecha el taem e ng diak a betok el basio er a Ngemelachel a diak el sebeched el ngar er a er ngii me kede ongika er ngii. Oumesingd el mo er a Ngemelachel me lmuut er a Long Island. Te di uleklatk el mo er a rechad er a Belau el uase bo modengei el uase a sewer er kemiu a di mo, kede di odektak el rokui me a lemo er a Ngemelachel e otebed el mo er a daob. Dirrek el ta er a chais e a uriul er a bo el kldibel a remerreder er a Belau el tibil uase kede mo tebedii 250 el telael el kluk el mo celebrate er tia el ongeteruich el government. E a leadership a mlo kldibel e oumeeting e tibil uase a rechad er a Olbiil er a Kelulau a di mo kongei. Doltirakl er a babier er a Minister Baklai Chilton el mo er a Senator Surangel Whipps Junior. E ng uase ngera me te mla tibil a remerreder er a Belau e kau me a resenator a dirk melibech a tekingir. Kuk doltirakl a tekingel a Senator Whipps Junior e ng uase ngerchelel a A Senate a doltirakl er a llach er sel Open Act Government, a rokui el ngerachel el doltobed a udoud el kirel, a kirel el meketiit el mo medengei a buai el rokir. Diak a kirel ngar er ngii a bertelel tia el government, e lilechesii a babier el mo er a President er a Republic el uase, kau a mle sain er a llach el omekngerachel er a rechad er a Belau el oeak a Senate, me ng kitiit a rokui el tekoi er a udoud, me bo ltobed el mo er a ngii di el teletelel a omengitel. E ng kirir a rechad er a Belau el rokui el medengei el uase ng ngera el teletael. Lilechesii a babier er ngii a Senator Junior el mo er a President me a Ministers el uase le mei e breakdown er aika el expenditure. Le sel llach el tilobed er a House el mo er a Senate a uaseng kede di otobed er a 250,000 el ngmai el mesterir a rechad el oungerachel er a inauguration, e tir a di tir el omes a lebo er ngii. E a uriul te di mo report el mei el doltirakl er a babier e ng uaseng kirel remurt er a klou el klaumerang. Senator Whipps Junior a milluches el mo er a President er a Senate er a 29 el kebesengil er chelecha el buil el kmo er ngii el uasei a uriul er a lemo dengakl tia el uldasu er a Senate, e ke tilkii a committee er ngak me ak mo oungerachel er tia el ngerachel. Me aki milengir a rechad er a House, e me lmuut er chelechang a rechad er a House a diak el sorir el mengedecheduch el obengkel a Senate. Ng di ng soak a bo modengei, President, el uasei a committee er kau a oumera el uasei ng kired el otobed a udoud el mo er a inauguration. Ng di kede oltirakl er sel Open Act Government, e dirrek el diak ki mo oumera el uasei ng kired el di ngmai el mesterir, e tir a di tir el ousbech el ngar sel ungil er tir, e a uriul te di mo ouchais el mei er a government er a beluu er a Belau. Kuk ta er a meang el chais e a doltirakl er tirke el chad er a Drug Task Force, Director Aguon me tirke el team er ngii, miltutk er a President er a Republic, e tirke el teim el drug lord. Tirke el tir a ua el uchul a mekngit el kal mei er a beluu er a Belau a mla mudechem e di mengiil er a temir a kerrekeriil. Me tirka el teim a ngar er ngii a Arnold Buck, ngar er ngii a Hilbroom Junior, ngar er ngii a Shaft Katosang, ngar er ngii a Rayson King, e ngar er ngii a chad er a Huiriping el ureor er a diall e te medechemii, ng di dimlak a ngklel ki mo obang. A rechad er a task force a oumera el uasei tirke el lollemelel a mekngit el kal mei er a beluu er a Belau. Te mla mudechem me te di mengiil er a teletelel a kerrekeriil el mesaod er tir. A doltirakl er a chais el mla mei, tir el rokui el mla mo charge er a medal a kerrekeriil, te di mengiil a schedule er tir el mo er a kerrekeriil. Ng di tir el rokui se er a charge er tir a government, e te mle set a bail er tir, me te merael er a beluu. Di te oltirakl a rokui el llechul a beluu er a Belau, e di mengiil er sel temel a kerrekeriil er tir. Osisiu el chais e a beluu er a Australia a mle arrest er a kot el klou el cocaine er a history er a Australia. Ngar er a ta el tolom a derengel. Ta el tolom a derengel cocaine e bekord ngar er a 260 el miliol el udoud er a Merikel a cheral. Me a mekngit el kar a diak di el tekingel Belau, tekingel a beluulechad el rokir. Sei kid a kuk kora chisel a mekngit el kar el mei er chelecha el taem. Kuk ta er a chais e a rechad er a beluu er a Melekeok a mle file a lawsuit er tir el kirel a Delegate Lentcer Basilius. Doltirakl er a chais e te uasei a Delegate Lentcer Basilius a diak loltirakl er sel amendment er a Constitution el uasei a chad er a Belau el soal el mo remurt el mo er a ngar er bab el obis me a lechub e ng official office me a lechub e ng candidate el mo er a public office a kirel el mo diak el chad er a ta er a beluu. Te uasei a Lentcer Basilius a milechell er a Guam, me ng chad er a Guam. Ng chad er a Merikel e chad er a Belau, e dimlak el rescind er a citizenship er ngii er a beluu er a Merikel. Doltirakl er a chais e te uasei a Lentcer Basilius a mle file er a request er ngii el melubet er a ngklel el mo diak el chad er a Merikel. E mla er ngii a babier er ngike el chad el omtechei er a embassy er a Merikel el uasei ng mle file er ngii a Lentcer Basilius. Di mo er isei, ng di ng diak a henzi el mei el uasei me ng mlo diak el chad er a Merikel, e ng diak. Sei a ultuteklir a rechad er a Melekeok el kirel a Lentcer Basilius. Kuk ta er a chais e a governor er a Guam. Governor er a Guam a mle veto er sel uldasu el mo llach el uasei bo deruul a marijuana el mo er tirke el smecher. A lsekum ke kora se smecher e kede sebechem el dualem a tela el marijuana er a reba er a blim e ousbech el omkar a rektem, E ng mle veto er ngii a governor er a Guam e uase, me bai derellii a marijuana me bo lsebeched el ngar er a recreational use. Sel doilil e de doupari, dolamech a marijuana. Ng di ng government a kirel ng mo betok el tax er ngii. E sel beluulechad e ng betok el beluu er a Merikel a mla kongei er se kid el uldasu. Se kora di mle proposal er a ikel governor er a Guam. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais, e tirke el chad er a drugs. Tirke el chad er a task force er a drugs a uasei a rechad el olterau a kar a mekerang e ngar er a 63 el kluk er a chelsel a ta el sandei. $60,000 a mo ker tirke el olterau a kar er a chelsel a ta el sandei. Te mlo mechas a rengrir a rechad el a task force, te mlo metiit er ngii me a bek el mekekerei el chad er a Belau el chad el blo loker er tir, e a ta er tir a medengei el uaseng mla melamech a chais. Me a lechub e ng medengei el uaseng ng ngar er ngii a lodengelii el sechelil el mla melamech a chais. Tirke el uleker er a redart el chad, e tirke el dart el chad el uleker er tir a medengei el uasei te rua techa a olterau a chais. Dart el chad a ua techa a olterau a chais. A lsekum me ng te medengei e ng te mlo metik er ngii el uasei ng ngar er ngii a okeuid me a derengel a rekil el chad er a Belau el melamech a chais. Ng ngar er ngii a 15 a rekil el buik el melamech a chais. Ng ngar er ngii a 13 a rekil el melamech a chais. Aikei a kora chisel a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Tirke kid el teim el tir a drug boss, tirke el drug lord. A ta er tir a mekerang e ngar er a 56 el kluk er a ta el sandei. Sei a teletelel a mekngit el kar el ngar er ngii er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Sel mo ulebongel el chais e ngike el JC Soto. Ngike el redil el ririid e te osiik er ngii a rebulis el me lmuut er chelechang a dirkak lebetik er ngii. Aki di lmuut el olengit er a rechad er a Belau me a lsekum ng ngar er ngii a omodengei el kirel a JC Soto e mkolel er a blil a bulis. A betok el chad a ousbech er ngka el redil. Ng ngar er ngii a teru el ngelekel el dirrek el sel mlo merek el Meang el Chais a ki uluuchais er tir el osiik er a derrir. Me aki olengit er a rechad er a Belau el tir a ngar er ngii a ngii di el ngera el lodengei me mkolel er a rebulis e de kaingeseu el mesaul a bengelel tia el klengar er a JC Soto el uaseng milkesakl. Aikei a Meang el Chais e ngak a mo omtechei er a rungerachel er tia el TMC, me ng mereng a ungil beches el rak el mo er a rechad er a Belau el rokui. Ak olengit er kemiu me a lsekum ng ngar er ngii a kora ungil program er kemiu, documentary film er kemiu el omomdasu e ng osisechekill a rechad er a Belau el kirel me a lechub e ng suobel e ng sebechiu el oudengua el mei er a obis er a TMC, 488-8987. Dirrek el sebechemiu el obetik er a Ngeuakl, Ngiob, Biera er a Rael, e tirkei a working office er a TMC. Kom di metik er tir a cheldecheduch e aike el tib aikei a teletelel a TMC. E ak lmuut el omtechei er kemam el rokui me ng mereng a ungil beches el rak, me a ungil Christmas, ungil beches el rak el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me a budech, me a deurreng el mei er kid el rokui. Kom kmal mesulang. E ngak a Joel Toribiong.